Qubee guddaa fi xiqqaa. taa guddaa, Taa xiqqaa. Teessoo. uu guddaa, Uu xiqqaa. ubboo, Ubboo. vaa guddaa, Vaa xiqqaa. viizaa, waa guddaa, Waa xiqqaa. Waraqaa. xaa guddaa, Xaa xiqqaa. Xayyaara. xayyaara, yaa guddaa, Yaa xiqqaa. Yaaballoo. yaabelloo, zaa guddaa, Zaa xiqqaa. Zeeroo. chaa guddaa, Chaa xiqqaa. chaappaa, Chaappaa. dhaa guddaa, Dhaa xiqqaa. dhagaa, Dhagaa. nyaa guddaa, Nyaa xiqqaa. Nyaata. phaa guddaa, Phaa xiqqaa. Kophee. kophee, shaa guddaa, Shaa xiqqaa. shan, zhaa guddaa, Zhaa xiqqaa. televezyiinii, Qubeen afaan Oromoo guddaanis xiqqaanis kan wal fakkaatan meeqa? 10. caa guddaa, Caa xiqqaa. kaa guddaa, Kaa xiqqaa. oo guddaa, Oo xiqqaa. paa guddaa, Phaa xiqqaa. taa guddaa, Saa xiqqaa. uu guddaa, Uu xiqqaa. vaa guddaa, Vaa xiqqaa. waa guddaa, Waa xiqqaa. xaa guddaa, Xaa xiqqaa. zaa guddaa, Zaa xiqqaa.